Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob rau saum huab saum cua uas sawv daws los koom kuv lub YouTube tau ib ntus ntev loo no. Tau ntev loo ntev niaj ntau hnub ntau hli kuv tsis tau los tshwm hauv YouTube thiab tsis tau thaij looj mem rau peb saib ua ke, saib ua si laug caij laug nyoog lawm. Hnub no kuv tuaj mus ncig ua si, kuv los pom ib lub me nyuam looj mem nyob rau thaj chaw kiag ntawm peb nyob no, mas kuv rov qab thaij rau peb saib laug caij laug nyoog. Kuv kuj tsis tau yog ib tug xib fwb los yog tsis tau yog ib tug tub kawm txawj li cas tab sis kuv thaij rau peb saib ua si. Ncaj nraim no pob tid no na, ncaj nraim no pob tim rau lub siab siab loj loj tim no lawm. Mas nws kuj muaj rooj muaj cawv siv cawv pov pawg lug nram qab no, mas kuv yuav thaij mus rau sab laug tom no. Sab laug tom no nws kuj zoo li no na. Thaij mus rau pem qab no, rau pem qab no, rau pem qab los na, los mus rau sab xis tom no. Sab xis kuj sawv kiag tau ib lub ntawm no thiab. No na, los sab xis, sab xis ces nws dav dua na, nws dav nws puag deb los no. Rov qab mus no rau pob tim hauv ntej na, tim hauv ntej mus no pob tid. Qhov no mas nws yog ib qho teb chaws toj siab, thaij rau peb saib ua kev kawm pom tsis tseeb pob tim ntej tiam sis mas sab tim ntej no nws nrhab nrhab ceg na, nrhab nrhab ceg. Nrhab ceg mas lub chaw no mas yuav qoos num no na hais na. Lub chaw no mas muaj ib qho tab sis no mas muaj ib qho qoos qoos num na. Mas rov qab saib ib lwm ncig lub chaw no na. Tau ntev niaj ntau hnub tau ntau hli lawm kuv tsis tau los tshwm hauv YouTube tsis tau thaij rau peb saib laug caij laug nyoog lawm. Hnub no zoo caij zoo nyoog kuv rov qab tuaj ncig ua si txog ntawm no, pom ib qho chaw ntawm no, mas nws los pob pem ub los los tshwm ntawd mas mam los rau ntawm no na. Los rau ntawm no, mas nws los tawm ib qho pob zeb nram kawg no, tawm ib lub roob pob zeb kawg no mam mus no pob tid lawm na. Mas sab tom no nws yog sab xis na. No nws yog sab xis. Pem no pem hauv nws los pob pem ub pem no los na. Pob pem no mas los tshwm rau siab siab no mas rov qab los no, mas los ntawm no na. Mas nws kuj nthuav kiag tau ob sab no los thiab. Nthuav tau ob sab los thiab. Sab no nws kuj nthuav tau ib sab los tom no thiab. Tim no kuj sawv tau ob peb lub ncov thiab na. Mas mam mus no pob tid lawm na. Mas dej nws los sab, tus dej loj mas nws los sab laug puag tom no los na, mas nws mam los hla puag nram no, mas nws mam mus rau sab tim no na, mam mus rau sab tim no na. Tus dej loj nws mam mus no ploj puag sab roob sab no, puag nrad lawm. No tid na, qhov no nws, cia qhov no nws kuj zoo nkauj zoo nraug thiab tiam sis muaj qhov qoos qoos num na. Kuv kuj tsis paub looj mem pes tsawg thiab ces kuv tham li ntawd xwb. Muaj ib qho me ntsis qoos num. Qoos num no kuv tsis paub qoos num dab tsi tab sis mas me ntsis nthab ceg mas tej zaum yuav qoos num rau sab ntawd. Mas kuv tsis tau txawj tsis tau paub piav thiab, ces kuv thaij rau peb saib laug caij laug nyoog kom peb txhob laj laj nyob dhau hnub xwb. Ces kuv coj peb los saib txij li no xwb, sawv daws nyob zoo, sawv daws ho pab txhawb nqa kuv thiab na. Ces hais qhov twg tsis yog qhov twg tsis txhij los sawv daws ho pab qhia kuv thiab, peb mam sib cog nug sib cog kawm lawm yav tom ntej nawb.